Çı pə moə şo bə ruje, xeyzoni bino bə ruje, dastək bıbən bəy bıvəyə, Xıdo bıdəy xəy bıbəyə. Vəyi reçin bəyzadə fər, kəno bıbu şıməku şər, çı Akşini har votəy zər, omənim az kəy bıvəyə. Xıdo bıdəy xəy bıbəyə. Xıdo bıdəy xəy bıbəyə. De əğlon xahişi qıləy patriotikə şeirən bəvotem. Tolış hiç vaxt şatə bıni. Tolış barze, tolış bande. Ğurbine əv, ğeyrətmande. Çəy peştədə Xıdo mandə, hiç ki vədə ğat əbıni. Tolış hiç vaxt şatə bıni. Tolış nığılə dıyoye, osmonış bevaxt siyoye, çəy şəro çı həxi roye, deşmenış rohət əbıni. Tolış hiç vaxt şat əbıni. Babək həzi əçəy dədə, Babək həzi əçəy dədə, oqət ım votəyon sədə, qıləy şahe, mat əbıni. Tolış hiç vaxt şat əbıni. Çı tolışi nomən şine, har vıjəş rangin ruşine. Imi votəkəs Akşine, bə zilləti ğat əbıni. Tolış hiç vaxt şat əbıni. Tolış hiç vaxt şat əbıni. Az kardənim, tı kardəniş, ox ımko ki bəka? Ki tolışi osmoniku suəvon ni bəka? Millət hıtə, həşiş eşə, zikış ve vaxt həmuş bə. Pərəng jıqo ğurbi qınə, pevotəyiş həvuş bə. Avestaku kitobış bə, çı fərhənqi dəvuş bə, çı mədəniyyəti. Ki bəvəşe bənə həşi, xəlği çəşon o bəka. Ki tolışi osmoniku suəvon ni bəka. Jıqo çidə çəmə tale de əzobi pur bəbe. Ozodəti vəşə ruşnə zumand bəbe, qur bəbe. Çı həxi vanq bəşe bə ərş, cəvob bıdə hur bəbe. In dəvomım bə Xıdoye. Əv tolışi i bəkay, ki tolışi osmoniku suəvon ni bəkay. Şəri dıyo ləpə jedə, həxi marzi şıştedə. Şəyton dəşə bə canq dəmə, peşto tələ rıştedə. Beinsofə deşmon omə, çəmə kədə nıştedə. Ki bəqəte nohəxi vəy, şəri kəybon vi bəkay, ki tolışi osmoniku suəvon ni bəkay. Kədə kırt bəkam ımi. Im qıləy ro, qıləy koye, kam bedə əy vıjnəkəs. Im qıləy ro, qıləy koye, kam bedə əy vıjnəkəs. Bı roədə veye deşmən, veye aspi tojnəkəs. Rə di bome çəmə zəmon, çığə divon rıjnəkəs. Akşin, jıqo vindedəm az, həsrət tıni pivəkay, ki tolışi osmoniku suəvon ni bəkay. Deyirik. Mənim şair dostum Əkbər müəllim yazıb ki, nıvıştəşe ki, hıtəkəs oğo şedə. Bı dınyo oxo şedə, zəmonə jıqo şedə, duz əbıni boy bə mərc, az votdəm Elməddin Çuxazoy, ki inanmış ni boy bə mərc. Qəp bıjən hurmətiku, hınəku, ğıryətiku, tolışi millətiku, fors əbıni boy bə mərc, az votdəm Elməddin Çuxazoy, ki inanmış ni boy bə mərc. Həşti səpe nəv şəni, həşti səpe nəv şəni, hədər mənəv kəşəni, bənə loti rövşəni, dızd əbıni boy bə mərc, az votdəm Elməddin Çuxazoy, ki inanmış ni boy bə mərc. Peş apreli may bəbe, mayədə çı pay bəbe, Lankonədə çay bəbe, bırz əbıni boy bə mərc, az votdəm Elməddin Çuxazoy, ki inanmış ni boy bə mərc. Bılbıli bə kul dənoş, bə eşqi ğəbul dənoş, bə cif çanə pul dənoş, məs əbıni boy bə mərc. Az votdəm Elməddin Çuxazoy, ki inanmış ni, boy bə mərc. Bı tolışi zonədə, anqivinim şonədə, çı Əkbəri, çı Əfqani conədə, tars əbıni boy bə mərc. Az votdəm Elməddin Çuxazoy, ki inanmış ni, boy bə mərc.